Rigereria na gokwania bono ande onsi asoberete ase marogoba ya bono, chingaki chinde gokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia, inyare gokomanya gati yaria twaberete ogokwariganeria korwa ase mambia yarenge entambe, goika chinse chigabono chia bono marogoba rituko erigena ria Ijuma, chitariki 31 na omotienyi o gatato omwaka bwe chilifu bibere na 23, na amange abeire kagokorekana. Ayio ase ribango chikogosansamoranera na gokomanya ase enchera y'oboikeranu buna abariki baito babeire bakoyasangereria korwa chinkongo chionsi ime na isiko y'orogongo rwa Gusia ensemo ya bono ya bono marogoba ime ya Afrika ya Mocha. Nabo kondera gotobwatia goetera ensemo eria emitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo iga ensemo eria YouTube nabo gotonyora buna Ndizi TV News ritang'ani ekegima tonyora amang'ana ayio ase enchera y'okoyachotsa. Previous korwa magega abwo enyomba chiaito nchiasaretwe, bono ntwakorana buna efamiri omwaka nyare gokwenigwa rituko ria jumaine next week chitariki inye, otinyokane, lakini neta ntobwati ase tokomobeka gose. Abarai tokonye tomoenie oyomoito oyio oitetwe nabanto bamanyire naende bare abairi gokenya-kenywa ase okobuna ekegenga ki'oboremo nyakegogi itumbe. The president would not even know where the server is stored because it's not his work. Ruto tari ere obwate esava ya IEBC tiga gosaria ebinto ase okorobekana Gachagua omochiri omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga. You must build a prison big enough to arrest the rest of us Kenyans and put them there first before Raila Odinga can walk in there. Onye morigetie komosiba Raila goika motobwate ritang'ani gochia echela otebire Gladys Wanga. Ase ayio omonene amange bono isaranso ikorete okobwaterana ere goetera ase omwana bw'emanyererio iga akorokwa Joshua Auta, naboigereterana ninche nkorokwa Vincent Onyancha. Igo togochaka emesa y'amang'ana amaya korwa ase ebunge y'abobasi y'amatemo korwa chinsemo chiria chia Nyakegogi gotoka ime ya Itumbe ebunge eyio y'abobasi ekaunti ya Kisii Nigo bono yaganirie eserekari amo nabarai gosoa gati ane konyara gotoria oboenewa bw'oyomwabo oyio bono bakagusire obogima bwaye neamate emo korwa ase ensemo eyio magega y'okobuna ekeginga ki'oborimo. Koreng'ana neamate eyio bono nigo egoteba yasinyirwe komoenia oyomwabo okobwatekana buna mbabwati ase baramoenie ekero keria eamate yabete gekomosaga na chingaki arenge ase ensemo eyio. Koreng'ana nabana baye nigo batebire buna tata omwabo nigo abete kagoitwa nabanto abwo bamanyire Ase keria kegotebekana buna nekeginga ki'oboremo barenge kobuna, bono nigo baburia bare gwesokia, erio kwabwatia erio konyara gokora omoyega bw'okomoenia tata omwabo. Josphat, omomura omonene o nyagosira, Christopher Nyange Ayora, oyio ore korokwa rieta ri'obosabiki rikabwa Ayora. So seito amang'ana aro arabete gocha gocha, but rende bwango iga omogaka oito nabe akagofamiwa neiba na abanto ba nka aria bake bamanyekanete, korwa ororo rende akaba kagoitwa. Intwe bono buna efamiri twarobeire, tonyare tokonyora ribaga tonyare koenia omogaka ominto. Lakini rende ekero previously korwa magega abwo enyomba chiaito nchiasaretwe, bono ntwapuraneti buna efamiri omogaka anyare gokoeniwa rituko ria jumaine next week chitariki inye, otinyokane, lakini rende ntobwati ase tokomobeka gose chinyomba echi echiasambetwe chionsi. Tomanyete ng'a tata nomosani orenge omonene bw'abasabi bw'amasabiki amange, asireti chi chiito chionsi pi, gusii yonsi. Nabo igo tokoboria ase abarai baito, mosike Simba Arati, gavana ya Kisii county, nabo tokoboria omodeputy oye Monda, omosenator Onyonka, omowomen rep Donya Dorothy Donya Toto, omosike Stephen Kengera Manoti, na area MP omoshimiwa Innocent Owino Omanyi, amo na abarai bande bonsi pi banyare gotosira ase chingaki echi iga, togende kobeka emeroberi ya omogaka. Twabasabire nonye na amashabiki mbare bake babwateeee banya ko kobeka amang'ana atari amaya igoro ya omogaka ominto, ebi na ebitina bianka, togosaba amashabiki onsi, toche amo twensi pi motosire, nonye na enyomba ya omogaka egesa, kenyare gekorosiwa, erinde omogaka anyare koenigwa ase amasikani aye. Na okobwaterana gati y'ekeombe ki'abaremi ekemenyekente buna Kenya National Farmers Association amo n'abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo kiarua obosemia naboigo enchera abasae baranyare bakwegendererania gokinia omonye gokorekana ase ensemo ya Jamhuri Gardens ase ekaunti ya Nyamira. Omoriki oito korwa ase ekaunti eyio Job Maangi norobochie rwa ase enchera y'oboime. Buna enchera eyemo y'okoimokia ekerengo ki'obogima bw'abasae, abwo bakorwa ase chinka chitari kwenyara. So gokorigereria sana sana egento ekio twagechaka ase eng'encho our friends korwa. nini the youths korwa nini baito nigo bachandegete because of the family matters. Ekiombe kia Youth Economic Empowerment bakobwaterana na eserekari ye county Nyamira na ekiombe gia Kenya National Farmers Association mbakora egeikaro kia bene kia abasae ase ensemo ya Jamuhuri Gardens buna twaba tokwererwa na Omweri Hesbon omonogeri bw'ekiombe kia Youth Economic Empowerment. Mokutano tobwaterero bw'ebijana. So igo twachaka iga just ko partner na ebijana biaito iga mashinani, tobe amo nabarobwo, ase eng'encho ntomanyete ase torwete, emechie eria torwete ase torwete ntonyerabete, na intwe bono twachete na eplatform eye erio rende torore gose ntobaimokie igoro. Peter Owidi, omobisa korwa ase ekiombe kia Kenya National Farmers Association, nateba mberuete gosiira abasae, erinde gokinia ekerengo ki'oboremi ase ense yaito ya Kenya. Just saying that we recognise that Kenya is a youthful population, the youth must play a critical role in transforming our agricultural sector, not only as a way of improving our food and nutrition security, but also a pathway for employment. Happy about the work that the youth here in Nyamira are doing in, trans in the transformation agenda. Asae mbasegete goeatanana namang'ana arache kobasareria amagima abo, korende gokora ebinto bi'okobaagacha. We discourage you from any antisocial activities like taking drugs and substance abuse. Uh, as a department, we encourage you to participate in issues to do with sports so that you deviate away from such uh, activities. Mbasegetwe boigo gotumeka ebiegwa biabo, erinde kwegendereria ase obogima. White collar job is not the only solution of making a life. It is just about your skills, it is just about exploiting your potential and being ready, taking risks, facing life the way it comes. Because everyone is learned, everyone has a paper. Boigo abasae mbasegetwe gosoa ase ekiombe ekio, erinde bachie konyora obokonyi na kweagacha, ase engencho ababwatani ao ao berure kobasiira. Ase engencho twapatire ne chikambani chinyinge buna ntobwate MSEA korwa Nairobi aria ekoenana chimashini bosa ere gokinia ebichane ebi bia mashinani iga iga erio rende tonyore gose ntobanye egasi banyare go generate. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Na gotigana oyo nase obwasokano bw'ebaara, oyio bono obete gokoenekigwa ase ensemo ya Naivasha, oyio obwateranetie ebasi University ya Pwani naboigo nematatu nigo bono obare ase baria bakure ororokane komentekana koreng'ana nomowaziri otenenete amang'ana y'obochenu korwa ase ekaunti ya Nakuru Jacqueline Osero nigo atebire buna goikera bono iga ase abarokigwa baria basiririe obogima bwabo kobwatekana obwasikano oyio okorekanete rituko rigoro nigo oikire aborokigwa ikomi na batano na babere Nonya nabo abanto bande 51 na batano na oyomo nigo bagendererete korwanera amagima abo ase nyagetari ao amaegwa y'okobwateranigwa ase obosekano oyio gati University ya Pwani naboigo nematatu ase emeria ya Naivasha. Through the casualty and unfortunately we lost 16, 17 patients. Currently we have uh, transferred some to Kenyatta, seven to Kenyatta National Hospital for specialized treatment. We have taken two to Nakuru Teaching and Referral Hospital. We have, in Naivasha we have admitted nine patients and one was referred to Kijabe Hospital. Among the fatalities, 10 were from the bus and 7 were from the vehicle. We have received a lot of people giving blood since morning when the accident occurred. From one, we have been receiving so many patients from Naivasha, sub-county and its environment. And we thank those who have donated their blood. Kwa bahati mbaya ni kama basi yetu brakes zili fail. So the driver alitu inform that guys, kila mtu aweke belt juu ni kama alijua. And then after tumevaa alikuwa anang'ang'ana kuicontrol, anashika anaingia kwa hizo pumps kama ita slow down, lakini bado ni kama haikuwa inawezekana. Gotigana igo na omorai bw'ense William Samoei Ruto nigo atebire buna eserekari nechikane buna ingokine chinchera chiobotumeki bw'ekerero gochia ase abakenya bonsi. Ruto nigo ayakwana aya chingaki are kobwata korobotia na igoro y'obokoreri bwa eserekari. Gokwana boigo nigo amentire goteba buna enchera y'ekerero nerachi gokonya abakenya bonsi konyora obokoreri bwa eserekari ase chinsemo chionsi. The recommendations to migrate public service online platforms.